Черетлӗ ӑмӑртусен тапхӑрӗ пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха. Апла пулин те ку ал усса лармаллине пӗлтермест. Ҫакнашкал пушӑ самант тупӑнсанах баскетболла вылякан Шупашкар хурчкисем ачасемпе тӗл пулма васкаҫҫӗ. Спортсменсем Кӳкеҫри ятарлӑ шкула ҫитсе те килчӗҫ. 2 метр ҫӳллӗш патвар ҫан-ҫурӑмлӑ яшсем мечӗкпе вылянине Кӳкеҫри интернат шкулта вӗренекенсем куҫ илмесӗр сӑнаҫҫӗ. Вӗсем патӗнче хӑнара паян чӑн-чӑн спортсменсем, Шупашкар хурчӑккисем-ҫке. Вӑййа сӑнама ҫеҫ мар, унта хутшӑнма та май пурри кунта пуҫтарӑннисене тем пекех савӑнтарчӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе ҫапла ӑсталӑх класӗсем ирттерме пуҫланӑранпа темиҫе ҫул та ҫитрӗ. Эпир тӗп хулара та, районсене те тухса ҫӳретпӗр, пӗлтереҫҫӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан хастар каччӑсем. Ачасемшӗн вара кун пек тӗлпулусем уйрӑмах усӑллӑ. Баскетбол ушкӑнӗн капитанӗ Николай Долматов шухӑшӗпе вӗсем хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗме тӗрӗс йышӑнусем тума та, ҫирӗпрех пулма та, компьютер, телевизор, телефонран кӑштах та пулин сивӗнсе сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Черетлӗ ӑмӑрту тапхӑрӗ пуҫланиччен хурчкасем ытти нумай шкула ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Борис Андреев.